Asem Yi Di Ka, Asem Yi Di Ka. Inna Beka. Akwesi insia. Commander 6. Kano senior 2024 abatwo no. Na baby o man gina ne ene obi abedi ho adanse we na nyama nyesem. Obi eni gana obetumi akase baby ani gina 2024 no yade papa. In fact wo hwe insusuanso e ba abatwo no mukura na kire se gana fo dodo na no mo no. Okay. Na de ha adwen papa ene o man sikasem. Eno so yenyina ebegi atum we nyama nyesem. Yenyina yebegi atum se na sikasem ne nyina ye na ho kire no ohia ni abebe se wo ho papa na ne nyina gina sikasem ntutu ya na abandada na ya na emfa kwan mu em se mehwe na wo program yi e wo msa na menya akwanya ma aba na mehwe da na wo bo aba na chi da na ensam no obi mu obi ehu bi intina ehu akwanya se ye be yenhyehyɛ ya ye de be so eno ano eno na wo ka bibia bo mo Ghana ha eya ade ya na da amafo akoma so papa eti enye nne ne ba be hya ase enye nne ene ba ba wie so bi tebe na adwen ne se ebi a ye tan aban bi kira aban bi mpa aban bi asemu a enye no ntire be me ye gya ne ye no ade ba ko pe ne dimu wakotere ye mfa nkontompo efa bosireboka ye mfa nie tranton enkasa ye mpanefo ho etu ba wunya ne se ne bi a pentu be kwa akɔhwe ba bi e di atem no. So this Minister for Government Communications and spokesperson to His Excellency John Dramani Mahama, Honorable Felix Kwatio Fosu, Osi akwesi last year na menya kwamba ha ba na mehwa Asem Yi Di Ka. Da na abo aban na chi. Ezi afa na ayi koto fro wa ba nsum no aba be hu am wadwenye o se na ye be start se Jomama benti ye wo Jomama chi da bi sa na yete ye se sada. Na no make it over 18 to 20 years ye nko court da. So be the akwasinsi akokod say waka ase wanya no kra fam abi si da police station kra metwe state wo kra da ni nyina comes together because ye the integrity ye the no kwaredie ene ye adwuma over 18 to 20 years me see police station bia no Ghana hadom a me ba kwasinsi am statement da say obi akobam ko de say magina TV na radio so aka ase bi afa na nya no kra ebi si ano na Felix Kwatio Fosu confirm akire ono tutu na afa no aba oba behwe Asem Yi Di Ka on Adom TV a don't make it look as if say na ya ka wasama ye bashi wa ban ye te so da bi free tete nye no anye na asem kura me dey akwasi si Asem Yi Di Ka brand address yi ano pesu ja wo mu say na ade bi esi ewo ahafo Hwediem and it's unfortunate senya kopon the fair na ado memene da ka hwe ya ko man Ghana menka bisua ne adofo yaw obapa Ivy Hwediem menka wo yaw ka yakopon amfefia ka na ado memene da ka nkrofo bi ma briche kese bo o man Ghana ameke asanti asem de ni nyina say amanfo bi ye illegal mining ewo ahafo Hwediem go so potem honom ya NAIMOS ekoto hye omoso we ma beka what man na so ma beka was we MP ogina we NDC MP for Asutifi North NDC MP for Asutifi North. Na emabri NAIMOS samampani mahama na pamfo atise. Wamon pempe enyi galamsey fo nyina mfafiri bia ye oye adwuma no. Ekosa mranti ye illegal mining. Ewo ahafo Hwediem. Ekokire mu a na mranti tuagu asojafo se nyanyame na fafie ni zongo hini ye owo de mu a kasem kese to oman. Neti arosem ye chi omnipa odi kan ya wo yi ni ti ayi ni pe be ka se oye national security ni ya so ye DI ye bisa se why na sa illegal money o hye eche on na yi ni ti epie ye anche na NDC MP for Asutifi North atiesim
se ye nyai boys no ye mfo niema mo mo no mo fanko. This is the kind of fight ye wage against Galamsey. Some video na omo call police station na emrante go bebre atwa go mo so no. Na hwe the way that me pepper me video na asojafo no wo na so omo totram panipa that NAIMOS ano no. Na senior ye totram asojafo a empo o my Ghana kwaye ene ensuo ho ban. Enanu me gina kan sa asem we. I want to cover that issue by na man for adwen am say bia me pe His Excellency John Dramani Mahama me pe NDC for asem no. Me kan sa asem we wa ha say. One ama Galamsey kuna difficult no. It's not about declaration of a state of emergency. But I no credit on the part of a bino tisolo and in the party for no time. The only thing left is us in the fight against Galamsey. And they say, His Excellency John Dramani Mahama and in the NDC better look and the actual one. Say, I'm found so we NDC ni now we Galamsey and Rano no bedi saniatie. That's the only thing ya akaye aso mine. Adi akaye nyina no. Adi akaye nyina no. The only thing akaye. And I met it someone for Bobo Alaji Colendao that deal when because I nua. Ni nua no camera bi atwa mo sam no mkum ni pada bia no. On the church day kofa sabo kina faso fo ya begu anu a o me sagra. Enti hwe se papa se nyem panifo na boa ye. Unim se ewi akire zango hine eka de kofa ba ye be fa mo edo mo koye. Because the mabunu na ti sampotable asa o mo cast nya. Who in the name of Galamsey? Obia His Excellency John Dramani Mahama. We are all watching how you are going to handle this issue. How your government is going to deal with this situation. We believe and trust in your leadership. So you're able to do something out of this. Let's serve it as deterrent. And yes, Senaho, and Fama obi be or two memoir, or no Sabio, and when I'm Kwabane so a tooth no good your mem. We pray and hope it will turn out to be surprised at Clermont. All because and performance. We pray and hope that the name Allergical is out there and fast care MOBM. We pray and hope that the Minister of Lands and Natural Resources will not be scared because the name of his colleague has been mentioned. You better to me do kunim e was sako kese weso. I don't pay so man read social media crack jifa gunu nyina yes much as say come gum. This is how we can all fight it. Mummy and okoni because your position in there tie to so. And another mekai and say Brim Central MC no say no kwese wo Galamsey for some sika 15,000 Ghana cedis. Mummy and tell on your high yan hwe sa asem ni mu. And be na sa be to so no. Galamsey for tiatese. Na me catch or say abra ban se san ye pe. And a Galamsey operations san ye. Ownership of a Galamsey site and san ye. To na kwadi NDC for some. Majority of Kofo ye Galamsey etien mu bible na ye NDC chitafo. And NDC mu penifo. We are too sebi wo ho. Who ya rocket science we are no sad way. Because we hope and believe say His Excellency John Dramani Mahama ebe yusu way nyabai as a scapegoat. Na enton krofo asum say na abanya esuso Galamsey so. Doesn't matter say wo ye NDC ni o mama mra no ene wati. Ene atitu say na no wayi Mami Dr. Hanabisu beka kire say excavators better to throw mokoye na afri ba bia wo enso bepem ne obi ahunu ho hwe ne kokosi ye tete ho saa be si aka no kredie
no credit na kaye asoman to be able to deal with this. There be a mekabeko so aka. Ye state of emergency. Se no credit no ye kwa. Enkrofo ne ye ba kwa ma be di sika keke. Ne ye se ye mampe na pamfo. Ebe sinketi aka kire ho say. Whoever that is involved, emrani ni bedi. That's all. No. Ade ye tu omuna se bi o sikape ewura ye musa. Ye tu omuna se bi o man se ye enye dadwe sa. Na a whole member of parliament timiti sim say ye nya Galamsey fu a ya chi omo. Hey, honorable member of parliament. Honorable MP. Honorable MP. Bibia bako de. A whole member of parliament too. Etimi bawuram say emrante ya chom so omo ye Galamsey no ye nya omo niema efom ne nkwachi wan niema. Because of party no power. Because why buy no power? It was so to be for the e be si o man mu da. Man fancy. Me before am na bro so me did akwasinsia. Asem Yi Di Ka dwuma die ni. Awuyefo atena se ni pese mu eto aso makra.